Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo agad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, pitsa 23 na bulan sang Abril tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal 19 ka naka-close contact sa nagpositibo sa COVID-19 sa La Castellana na usisa na sang PHO. Nurse sa Corazon Locsin Montelibano Regional Hospital nga nagpositibo sa COVID-19 rapid test natalana pa nga ipaidalom sa confirmatory test suno kay Vice Mayor Pamilyaran. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nagpasiguro na ang Department of Social Welfare and Development sa publiko nga ang ahensya may ara nagakaigo nga pondo para sa Social Amelioration Aid tubtob sa bulan sang Mayo. Suno kay DSWD Undersecretary Glenn Pahe nga ang 200 bilyones nga pondo para sa social amelioration ang para sa bulan sang Abril kag Mayo. Dugang panipahi nga kon may extension ginman ang enhanced community quarantine makahatag pang gobyerno sa mga benepisyaryo kag mapadali na ini tungod may eksperyensya na sa una nga bulan sang pagpanagtag kapin sa 5.3 milyones o kon 29% sang 18 ka milyon low-income families ang nakabato na sang kwartas ilalom sang programa bangod sa COVID-19 pandemic. Bangod sining pagpanghatag bulig. Ang ginatawag naton Special Amelioration Program, madamo ang nabuligan, apang madamo man ang naiskandalo. Dihamak man nga mga iskandalo nga nagluntad, iskandalo sa barangay, banwa, kag mga syudad. May ara ginakulangan, may ara 5,000 ang ginhatag ginabuhinan, 1,000. May ara ya nga ang mga paryente lang ang una nga nakabaton, kag hindi ang mga pigado naton nga mga kauturan. Initanan nga mga reklamo nagdangat na sa opisina sang DSWD. Kung ano kamatuod ang iban, suno sa report, pamintahan na ang ginahimo. Ang iban, ang malapit nga mga paryente, ang ginauna panagtag sang pila ka mga opisyal sang barangay. Ang tanan-tanan nga ni pipila lang ka mga reklamo.
apang ang kamatuoran madamo na ang nakabaton sang bulig kag pipila lang ang nagreklamo. Hindi giman perpekto ang panagtaganay apang sa kabilugan madamo na linibo na ang nakabenepisyo sa bulig sang gobyerno. Kung may ara giman reklamo, ipadangat lang sa inyo sini lokal nga panggobyerno, ipadangat lang sa DSWD agod matagaan madalion nga aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:35. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin.
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na morning. Kamusta ang aton mga kauturan dire sa Dakbanwa sa Bacolod? Kamusta ang korpyo? Kamusta karon ang pagplano naman sa aton gobyerno? Dali na lang ang pizza 30. Ano ayan ang mangin buwas damlag sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ang palibot? Kamusta ang mga merkado sa sini nga mga tinion? Ang aton patrol nagalagulad na sa pila ka mga lugar dili sa Bacolod pati na sa merkado. Idulong sa aton ang nagapanguna nga presyo sa nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! John Fred, good morning sa aton pinalangga ng mga tagpalamati. Good morning. Subong kaagahon ang patrola rin na diri sa area sang Burgos, no? Burgos Public Market. Ang sitwasyon man sang palibot, sa pila ka palibot sang syudad sang Bacolod, subong sining kaagahon Action Fred masyado ka tauhay, no? Ang mga dalanon, ang kalabanan nga makita nimo mga alas 4 pa lang Action Fred, tubto mga alas 4:30 abi. Ang kalabanan nga makita ang mga salakyan iya sang patrol nga nagalibot, of course may temprano pa man nagapanindahan going ang iban sa Libertad Public Market, walang iban going man diri sa area sang Burgos Public Market. Ang Burgos sa Birto na subong? Ginahulat nila ang pag-abre, ang pagbukas ning duha ka mga gate subong Action Fred. Ang gate subong diri actually main gate ang ang area sang Hilado subong man area naman sang rather Galo, no? Duha ni Action Fred sa main entrance along Burgos sarado and along CV Ramos sarado man Action Fred. Ang Hilado amo na ginagyan sa mga manugpangumpra. Yes sir, amo ni ang ginaagyan sa mga manugpangumpra. Ang Sagalo mo itong nasudlan sa mga nagabaligya. Yes sir, sakto na. Amo nang ginasudlan sa mga manog baligya sa may Galo. Pero ang diri man ginausar ni subong nga aga sa pagpasulod man sa mga isda abi diri sa Mahilado. Ang mga utan subong ari na diri gahulat man ang pila ka mga nagabaligya
ti basulod sa kuan sa sulod sa utanan Action Fred and iban diri pakadto naman sa karnihan diri man dampi sa may Action Alvin, yes sir. kung ikumparar tabi amo ni oras alas 4:45 nagligat ato sa Libertad karon ara ka sa Burgos. Kamusta ang tao kung ikumpara sa duha ka mga merkado din ang madamo nagapangumpra? Libertad Action Fred, no? Libertad ang madamo nga nagapangumpra. Inay bangod nga temprano pa man Action Fred kay ato balang pagpangusisa man naton sa pila ka mga kapulisan man dito. Base man sa ato sinobserbaran, mga alas 4 pa lang halos ang iban mag-abre na ang kilid sa merkado, abre naman ang nagabaligya sa mga utan sa mga bagsakan, abre naman. In fact, may mga nagasulod na mga around 3 o'clock kay nagabukas man sa ila sini baligya no sa area naman sa Libertad, pero subong nga kagahon may sarado pa ang palibot sa Burgos Public Market, pero may abre naman sa kilid Action Fred. Ang kilid dyan nagabaligya sang bugas JNM Rice Store ka ni Mr. Valencia, abre naman Action Fred, no? Baligya kagamusta kung taman karon ang presyo baligya na man karon sang bugas subong sininga tinakna kay na bangod Action Fred almost more than 1 month na, no? Sa diin nagsugod ang ining pag o nagsugod kita community mo, general community subong ya enhance. Kamusta kung karon ang baligyaan ay isang bugas. Ang sitwasyon diri man Action Fred sa area sa Burgo kon sa may hilado ayon damo sa gyapon, pero ari na parking na mga salakyan nyo sa mga nagabaligya sa sulod sa merkado. May ara man kag nagakulat dugay-dugay ni Action Fred bukas kon abri na ang Burgos, no? Ang pinakaduha ka entrance ang Burgos Public Market. Kag kamusta hontang sulod siyempre kung musarado pa ti maamat-amat ni sila plastar, pero may mga nagabaligya man especially sa bugas. Si sir ba kay kumusta honta si Mr. Valencia? Kamusta hontang baligyaan ay subong sa bugas? Sir, good morning, live ka subong sa Action Radio with Action Fred sa Langka. Sir, kamusta ang baligya ta subong sang bugas, sir? Ato nga baligyan. Good morning, sir. Morning. Baligyan bugas daw, pigado gamay. May flu pigado. Flu pigado. Oo. Nga man, sir, kamusta ang kuani? Ang iban nakakuha naman sang ila siling Social Amelioration Fund. Di wala gyapon, pigaw gyapon maglanay. Base kon may pundo pas lagoro. May pundo pang bugas, no? Action Alvin, Yes, Action Fred. medyo mapulupigaw gid man kabalo ka ang aton syudad sa Bacolod, ang Banwa, ka mga kasudlaran, ang mga barangay gapanghatag man kilo-kilo nga bugas. Amo lang siling mo daw wala anay makapangumpra, wala anay bakal bugas ang pila naton ka mga kauturan kamay pulupundo jutay. Yes, Action Fred, no? Kay ang iban diri sa kay Mr. Valencia pamalaklon sa bugas kag iga panagtag man sa mga barangay. Diri nas Bacolod sa imo sir ga order, no? Ang iban nga order man diya, iban Ang iban wala. Sa iban taga Banwa man. Pero gine-deliver na lang. deliver na. Gine-deliver na lang. So far sir, sa karon, kamusta ang presyo ta subong? Nagligad to si Mana, may pagsakas ang bugas mo. Nagliligad mga 2 weeks ago. Ti subong yan, maintain na or naglubo? Subong yan o nagsaka na yung guro. Nagsaka. Ay nadula ang 39, nadula ang 38, nadula ang 40. Naobserbaran taga ni Action Fred, nagligad to may ara 35 ang kada kilo. Subong niya wala na, sugod ka na, balik 41 na, no? Wala nang 40? Wala nang 40, pero ang 41 daw madula naman na guro. Ay sa kasa, nagsaka sila. Nagsaka man sila ang 41. Ang ginaminta di Action Fred nga 41 pesos kada kilo. Amo ni ang well-milled rice pero local ni siya. May pagsaka na. Gina-expect you gid nga may pagsaka sa presyo sa bugas. Mga this week or maybe next week. Si Dasos Mana guro. Dasos Mana. So in kaso gid man madula sa. Madula gina sa si Manubo guro 45. Amo ni forecast mo. Oo. Amo ng forecast ni Action Fred, base magpinakamanlubo diri 45 na ang kada kilo, kay may posibilidad nga ang 42 tub 44 madula ni puro well milled rice ni siya, pero regular kag
local, no? Anyway, ang presyo subong diri Action Friends nakita naton may ara 41, 42, tubtub 44, 46. Dire-diretso Action Friend pakadto ang pinakamahal diri subong sa nakita naton Action Friend. Pero barato na ni kayo nga presyo subong Action Friend lan taon ta ha. Kay may iban nga presyo sang pilit kadalagan 65 to 70 mo. Pero sa kay Mr. Valencia 60 pesos kada kilo. 60 lang, anay. 60 lang anay. Hindi ito magulupian tao, maduoy man sila. Oo, 60 lang anay Action Friend. Ang ginapangita mo diri ang brown rice, nga red rice, ari diri Action Friend, available. Kabalo ka kung pilang kilo subong. Tag 50 na lang, no? 50 ang kilo ya. 50 lang ang red, ang brown. Oo. May bag-o tadi nga abot ka ba ang alan Amor. Hamot na siya, alin na sa kudkud. San Carlos. Oo, Action Friend, may bag-o diri ang Amor. Ang Amor... Din halin ko, no? Sa kudkud. Sa kudkod. Oo, kudkud di Yan ang kudkod, San Carlos? San Carlos ni siya Action Friend. Amor. Hamot ni siya kayo, ano? Oo, hamot siya. Nami kay humok. Humok na, hamot pa. Nami kayo, kauno, no? Kayo. Ilang kilo? Pilang kilo, sir? Ang kilo, 50 lang. 50 lang Action Friend. Hamot ni siya. Amor. Sa pangalan pa lang, Amor. Kape. Mamaya, Amor. Amor means love, no? Un amor, my love. Amor, love. Kape na. Anyway, Action Friend, muling nga presyo alay subok. Kinapangita ko, sir, sa imo pirmi ang natabo sa black rice nga wala na siya nagpakita, sir. Ang aton nga black daw maiwat ito. Kay ang mamumay, laka lang katanong kay gamay lang patubas. Pero na next week basta may mabot nga black. Oo. Amo ni ang ginalantaw. Basta may ma-deliver ang Amor nga rice, nga bugas, may madason niya black rice naman. Basta may Amor gani, may black rice niya sa mabot. May abot gini. Kaya dungan-dungan sila panggas mo. Okay. So ang black rice ta normally din pa ni halin, sir. Dito man Japos kudkod. Kudkod Japon ni Action Friend, no? Ang presyohan ay isang ila sining or rather ang supply sang bugas gikan man sa Japon sa kudkod. So far sa in general ang bugas ta makaguruganar man jutay. Ang Amor kag ang black ang humay dito alin sa kudkod. Pinagaling na sa Talok, sa Trisi Media. Sa FJG Rice Mill bla. Ganang ginagaling. Na balamugid may ara. May nakontak naman na sa imo? May nakontak kagapo sa ako. So sa aton sa mga kauturan nga nagapangita man sang black rice, pero nag-stick expect nyo nga ari na diri sa kay Mr. Valencia sa JNM, no? Ari naman diri so far available is red rice and so far ang brown rice, no? Sir, thank you good sir, no? Kay Action Friend Abrina nag-amat-amat na pasulod nga pila naton nga mga kauturan diri man sa area sang Burgos sa public market. Ang abri diri subong Action Friend is diri Tampi sa may Hilado ayon. Kag sa pag-abri man sini Action Friend tinaamat-amat na pag-plastar na sang ila sini nga mga baligya. Di ang proseso dan taon ta Action Friend ginagamat-amat man kita 1 to 1 no pa sulod. Action Alvin. Yes, sir. Inapanumdum talaga nga atong tagpalamati nga kung magkadto kamo magwa sa puluyan ang number naton karong adlaw Huwebes even number. Yes, Action Friend, no? Even number. So, butsing ganon, 0, 2, 4, 6, and 8, no? Amo ni ang number subong nga antes ikaw magsulod. Ang proseso man sa aton sini nga mga kauturan, antes ikaw magsulod sang diri naman sa Burgos Public Market. Ara ang proseso, no? Butsing ganon, masulod ikaw, mahugas ka sang kamot, kag may spray, may bantay man sa sulod, gina-maintain man na yun, mangkuton taman, kumbala sa mga nagabantay sa merkado, ginapatuman man nila, ning number coding si Boss Bibi to, damo man siya isda. Boss, ano mga isda ta available sa bong? Masayan, bangros, marot, bulaw-bulaw,
Amat-amaton ta. Ang bulo-bulo ta subong ini action Fred diri pa lang ni sigwaan no. Amat-amat pa lang ni pasulod ni Boss Bibit. Ang maruta subong boss tagpila? Tay 200 ang kilo. 200 ang kilo sang marot pero dagko niya. Oo, lagbaan. Makiren. Okay, makirel. Ang kwanta sini bulaw? 220 ang kilo. 220 na ang kilo. Disi ka to. Anong available ta? Pasayan. Pasayan, subong tag 3 kilo. 3. Gamay ito, 300. 300 ang gagmay. Oo. Ang pasayan nga isa. Putian. Putian. May na subong nadula na. Doon ang putian. Kakadla mo si Baby, itong putian mo. Ang isa kaputian niya. Ha? Hindi Japanese steady. Steady ang isa kaputian, no? Muli ang available subong. So, para manuhay ang mga available mo subong. Bet, kumusta ang baligyan ay subong? Nagginsuguran ang mga number scheme. May odd and even number. At kumusta ang mga cost? Laing yung dyan, may number mo kung kunuay lang gani, okay lang yung tao eh. Mayo ganang kunay siyang negosyo eh. So, butsing gano'n, nag-limit, na limitado ng baligyan ay? Limit na eh. Ang presyo mo man? Oo, limit na ganyan. Kalaway, naging ang sulot. 3, 4, 4 masulot. Ano mo na karon? Gwa pila kabilog na. Hindi kalain. Pero kung magkakuha niya, way iniki number niya, way kuhan. Kuridas? Sulod niya. Kundi sulod man niya eh. Pero subong yan, ganansya ta. Way yung subong pigado, yung subong negosyoan ay. Intindihan na lang, no? Subong. Intindihan na lang subong Action Fred, si Boss Bibit, no? Sulod kita di Action Fred kagitry ta. Boss, thank you gid sa sulod kita Action Fred, no? Diriya, para for hand washing only. Mayari na diriya labador, kagamiyari man diriya lababo ready na Action Fred, no? And of course, ang pila ka mga kauturan naton, ang mga nagabantay, mangkuton tabi si Migo. Migo, kamusta? Ginapatuman taman diri subong ang number scheme? Ito patuman gid. Ti ano mga kwanta subong, ti kamusta may mga problema man kita o nagareklamo? Wala pa man gid problema kay ginasensikto namo subong ang ang gasulot nga mga vendors nga ang bakal. Sir, naobserbaran man namo, sir, limitado ang pagpasulod diri sa Burgos Public Market Center. Ito subong to hindi mo gid tama ka kuan kay nagkuan mo nag-add number, even number lang kuan sa kuan. Dahil sa una na nagdamo-damo gid. Nagligat to, damo-damo. Subong daw okay na. Okay na siya. So, pero ang pagpasulod ta so far, sir, ang proseso, anong mga process nila? No ID, no entry sa mga vendors. Ang quarantine. Ang quarantine. Sa mga manugbakal, abi? Quarantine gid, sir. Quarantine. Kagang gila ID? Quarantine na lang kay may ara nga mga certification la. Muna okay. Quarantine na lang. Quarantine na lang. Sige, sir. Sir, thank you gid, sir, ha. So far, Action Fred, quarantine ang ila sining. Pero, sir, sa quarantine, ginapatuman nyo ang inan-given number. Napatuman gid. Subong 246 ang number. Pag 135 hindi kasulod. Hindi kasulod. Bisan anon ba istorya jud kaya? Hindi gid. So duha, sir, ang gate naton subong. Duha gid. Sa piyak. Pagtapos sa delivery, siradaan na namon. Siradaan to sa piyak. Siradaan na. So Action Fred, ang sa may galo ayon, ginabrihan lang to nila gali para sa mga nagapaninda, rather sa mga tindero. Nagapasulod sa ila baligya. Oo, gapasulod sa ila baligya. Amo ni ang bukas ginabrihan na nila. Pero ang tapos na mga oras sarado. Pagtapos na sulod sa mga baboy na mo delivery, siradaan na yun. Siradaan na dayon. So ang mahimo na lang sa isa na lang. Isa man mga perta di ang ang mabre. Diri lang gid sa Japon. Diri lang gid Japon Action Fred sa dalan sang Hilado. Amo na ni mangin entrance sa karon. Pero may priority lane ta, senior citizen. Sir. Kung senior citizen abi, PWD. Una gid namon. Ginauna gid ang senior. Ginauna gid Action Fred, no? May priority lane subong sini. Pasulod kita Action Fred sarado pa. Una mo masamputan diri Action Fred mga groceries mo. Pasulod sa Burgos Public Market antes ka makasulod sa fish section ati groceries maka-ari man diri Action Fred dugay-dugay. Sir, morning. Pagkatapos ini iyasang mga meat section naman ang kuan bala ang baligya sang manok, baligya sang isda,
Brother Baboy, kag antis kakadto sa area naman sang isdaan Action Fred, no? And subong sini lang taon taman kung bala nakaplastar na ang mga baboy nga available man no sa aton sini nga mga kauturan, and at the same time ang mga isda kay ti kagina si Boss Bibit kapasulod pa lang sa nga iya sini nga mga isda Action Fred ti amat-amat to plastar, pero subong sini ang amat-amat ang kaplastar diri ang maiyasang manok, and of course ang ang baboy sa aton sa pangsayod sa aton sino nga mga kauturan sa sani demandar, no, si Sir Jason available na matamat naman plastar sang iyaw sini nga mga baboy. Sir, kamusta baligyan ita sa baboy subong? Medyo na mahal-mahal jutay Nagmahal-mahal jutay. Oo, tagpila na subong ang karne. Karne 230 na. 230. So nagsaka kita pulo. Pulo lang Oo. Karne unod ni tanan. Unod. Unod ni tanan Action Fred, pero sir ang aton sini nga mga turutulan anong plastada, kamusta ang presyo subong sang tiil? Tiil? 160. 160. Inaya 160 bali ang kwan niya sir, ang iban nga mga tulan ta. Ang paras 150 lang na. 150 lang na paras niya sa baboy. Paras. Paras pa lang ni Action Fred, iya pa lang ni sa baboy, pero may unod ni. May unod si Action Fred, no? Mga kasudlan ta subong ka ngay sining ka Amo lang yapon, cinta lang yapon. Oo, cinta. Mga prepilya pagka cinta. Cinta. Pero ang atay sir, 160. 160. Uy, ang ulo subong sa baboy. 160 man. 160 man. Kamusta nga aton sin nga baka subong baka daw blara na pero way pa na plastar. Pero amo magyapon 280 ang unod. 280 ang unod. Ang iya sining tutulaan na 250. Action Alvin, Yes, Action Fred. ang atay baboy pila subong? Atay ka baboy sir? 160. Action Fred, 160 lang. No? Ang kilo? Ang kilo, ang atay sa baboy. Ati amo ni ang sir, kamusta ang baligyan ay tayo in general? So medyo hina-hina man subong. Sugod sang ginpatuman ining Lockdown. Kagang number. Pag number, no? Pag number na muli hanggang nag-luya. Luya gido. So muna nag-ihaw ko mo lima ka, nag-order ka mo gikan sa ihawan o gikan dia sa ka-deliver sa inyo 5 ka baboy. Ano? Sumbong niya pila na lang order nyo? Na lang. 4-3. 4-3. Muna ta 4 tayog nyo na. Tayog na ng 4. Halina sa aga hasta na sa gabi baligyanay. So Action Fred medyo naghinay gid man dood from anom na mo na lang 4 pinakatayo kisa 3 ti okay gid si Sir Jason, no? Sir Jason, thank you gid, no? So amo nga sitwasyon diri Action Fred sa area naman sang Burgos Public Market, ang isdaan subong sini Action Fred ga amat-amat palang plastar, no? Kinaabrihan na ang ila sini nga suga, kay of course ang pagplastar man sang ila sini nga mga paninda, and not just isda alone, no? Ang mga utanan subong sini kag pila man ka mga pangumpra ang temprano ari man diri para tindog lang anay so far, no? Samtang nagaplastar sang ila sini nga mga baligya ining aton mga tendero et tendera. Ang sitwasyon diri sa area sang Burgos Public Market. With aksyon, Papang Dixon Tahom, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Di buinas ka kung di ka kagwa sa puluyan, kagdamo ka bla, ginsagod, nga mga Bisaya nga manok, nga ginabuyan mo sa agsaran mo, sa mga nabukid gabahin, nami giman ko may ginasagod ka nga manok mo, ti karon hindi ka kagwa, wala ka quarantine pass. Pero kung damo ka Bisaya nga manok, manguruting ka lang mo. May mga talin ka na. Pagkatapos, tulahon mo, sus, kampiyon. Kamu lang ginapulo pagita sa ginawa ko subong. Nang hubin bala, dumulaga nga manok, iyawon mo siya. Pagkatapos, sa palibot mo, may tanom ka nga tanglad, may kapayas ka, may dahon ka tumbal ka, may paitan ka o kung balunggay, tapos na portes pagganamit. Daw ginapananaw ko bala ng pagbakit mo, ga hamot-hamot ang tanglad, so may kahang-kahang jutay bangod sang ining paitan, so sa kanamit, no?
ibutang mo sa yaong-yaong bla. Daw ginapananaw ko nga daw kananam kayo. Igop-igopon mong sabaw bla. Pertis pagganamit. Daw mo nang lutuon ka karungaga bla. Ang dumalaga nga manok. Pagkatapos, kumplito it panakot. Baho sa pagganamit. Hindi ka na kinalan magkadto ka sa Burgos, Libertad, Nitra Market, kag Palapala. Sa ugsaran mo lang ara gali dira ang pagkaon. Puerte, no? Friska pa, manamit pa. Kabalo kagin nga tinlo ang ginakaon mo, kay ikaw ang kasagod sang Bisaya nga manok. Ba, di ko mapisan, dahil kundi urat gastotan na diya. Sa sulod la si mo ugsaran, kumplito na ang aga mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. Amo ning kinahanglan naton subong. Pamasyar kamo da alas 9 sa ngaga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Importante ni sa amo subong kadelikado nga panahon. Bakal kamo sa ila produkto.
Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay sa kanser, kagalo 105 ka pamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Dito sa Amerika, kagkaiping nga kapungsuran, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakakasabalatian nga nagtapik sa aton kaalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakalman sa tanan nga sanga. Sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa Bilog Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic Aralang sa G.E. Esteban Building, Lacson, Burgos Streets, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Dire kita, balita naton sa Kapitolyo, 19 ka naka-close contact sang nagpositibo sa COVID-19 sa La Castellana na osisa na sang PHO. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Nakatuan kag na istorya na sang health workers sa Provincial Health Office sang Negros Occidental ang 19 ka mga persona nga naka-close contact sang taga-Banwa sang La Castellana nga COVID patient number 2 o kung nagpositibo sa coronavirus. Suro kaya Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, duha sa 19 amo ang makabig nga immediate family sang saning pasyente, pulo ang mga sibilyan kag 7 ka mga health workers. Sila ang ginkuwaan sang rapid testing kag swab specimen. Agud to may baluan kon na bana nagabatsyag ban sang sintomas sang COVID-19. Dugang sa nga pagpatahag yari si Dr. Ernel Tumimbang. Status man sang aton nga contact tracing dito sa La Castellana, we have identified sang aton nga close contacts kag ginkuwaan pa ni sila sang aton nga rapid testing kag sang aton man nga swabbing RT-PCR. Ang immediate contacts daw, we identified 19 total close contacts. 2 sa immediate family, 10 sa community, kag 7 nga health workers, including 3 ka disaster risk reduction management staff. Ano ang close contact? Ang close contact are those who directly have a contact with a positive case. Ano ni siya? During interviews, during talking, and he should have, I think, a contact of less than 1 meter. Makonsidered na siya nga close contact. In kadua, dapat he have a contact of 15 minutes and above. Kung 15 minutes and above ka mo nagambalanay, then you are considered as close contact. Kung nag-agi ka lang, kaghara ka lang sa area nga why ka man naghambal siya, you are not considered as a close contact. Kung nag-agi ka, kung hara siya sa isa ka room, hindi ka close contact. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hedoboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbi.
matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at uproprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. O kape-kape ka muna, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. May niya kay wala kalamay, natural sweetener lang. Makapangapin ang bilog nga pamilya, healthy pa kamo. Para sa kabataan, pwede gid ang Dr. Alfred's Green Coffee kay non-acidic, non-addictive ini nga kape. Dr. Alfred's Green Coffee, loaded ini sang phytonutrients, panawag sa iya natural colon cleanser. Kaya kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. May mga utod kita, 1, 2, 3 adlaw, hindi makaitsar.
Delikado ina. Ang nagasulod dapat magwa. Kaya kung hindi magwa, hilo na ina sa aton lawas. Kapi-kapi ka lang, enjoy ka lang sa sabor sang Dr. Alfred's Green Coffee. Makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga. Sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Ang ginahulat sang tanan, ang pizza 30. Duwang ginabantayan naton, ang probinsya sang Negros Occidental kag ang siyudad sang Bacolod. May extension bala ang General Community Quarantine sa probinsya sang Negros. Mangod sining karon tumuhaw naman sa kabiktima dito sa banwa sang La Castiliana. Matakop na ini siya, pizza 30. Ang tanan-tanan excited na. Ang tanan-tanan gahawa-hawa ng pagginawa. Nga base pamalang kakaso na. Ang General Emergency Community Quarantine sa probinsya. Kag mahimo kakason man ang Enhanced Community Quarantine dire sa siyudad sa Bacolod. Depende pa na sa aton nga mga pumuloyo. Depende pa na sa disiplina, depende pa na sa pag-upod naton kag pagkooperar sa aton gobyerno, depende pa na nagasaka bala ang biktima sang COVID-19 o kon padayon ini siya naganubo bangod sa karon sa ka-istrikto sang aton gobyerno nasyonal, probinsyal kag lokal. Amo ganin na siling ko, sundon ta ang tanan nga panugyan sang aton gobyerno nasyonal, probinsyal kag lokal para man ini nga makabalik kita sa normal naton nga pagpangabuhi. So depende na kay Gobernador Lacson kung may extension. Depende man ina sa pagtuon sang siyudad sa Bacolod pagi kay Mayor Bing Leonardia kung bala may extension o kon dulao na. Ining karon enhanced community quarantine sa Bacolod kag subong man sa probinsya. Ang sabat sina ara lang sa aton sini mga opisyal sang probinsya kag subong man siyudad sang Bacolod. Ti masapol pa ini sila sa mga health expert, mga eksperto sa ikayong lawas kag magahatag sang desisyon. Tawgon pa na ang halos tanan nga maidiya sa COVID-19 kag subong man ang mangin desisyon depende sa konsultasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Gamyo ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayong Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Diri kita, nurse sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga nagpositibo sa COVID-19, rapid test natala na pa nga paidalom sa confirmatory test suno kay Vice Mayor Pamilyaran. Balita City Hall. Detalye siniyo po kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong agaksyon, Fred. Gayong klaro ni Bacolod Vice Mayor Alcida Pamilyaran nga hindi pa makabig nga positibo sa virus ang isa ka nurse nga nagabusong nga may exposure sa COVID-19 positive nga nagtaniwan nagligad nga Abril 9. Ginpahag ni Pamilyaran ang chairman sa Bacolod Interagency Task Force against COVID-19. Ang nurse ang nagapositibo sa virus usara ang rapid testing nga ginatawag, pero ini ang kinahanglan pa nga ipaidalom sa confirmatory test. Sa idalom sang Department of Health nga guideline, ginakilala lamang sa ahensya ang resulta sa COVID-19 test. Usara ang ginatawag nga PCR machine. Ang nurse sa karon Action Fred ang naka-isolate na sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, kaga nakuhaan naman sang swab para sa COVID-19 test. But ang kuning opportunity itong case play sa nurse sa hospital. Hindi siya pa COVID positive. Rapid test na lang. Sa rapid test. So hindi na ma-alarm ang mga arada sa tubang sa hospital. Si Dr. Lon gusto na siya magpalabot. Samtang kagabi, ginanunsyo naman sa Bacolod Adventist Medical Center nga nag-negatibo sa 3 kasunod-sunod na COVID-19 test. Ang 40 anyos nga lalaki nga may travel history sa Manila, kag sa Action Fred, ginakabig nga kritikal. Sa ginpagawa nga statement sa hospital, ang pasyente ang may duwa ka negative result usar ang PCR test, kag nagnegatibo man ini sa virus usar ang sa rapid test. Ginakabig Action Fred sang BAMC nga COVID-19 free na ang amo
nga pasyente. Sa mga kaaksyon naton nga nagapangita sang kape nga healthy para sa aton ikaayong lawas, akon gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Bawod ang Life Extension Coffee Mix mga kaaksyon, isa sa mga ingredients ni ang mangosteen fruit extract nga puno sang antioxidant properties for healthy cell function kag pinakasikat nga vitamin D3 nga ginatawag man nga miracle vitamin hormone nga may benepisyo sa halos 17 kasaysaing cancer kag madamo pa nga health problems. Kada aga, hugali ang pag-inom sang Life Extension Coffee Mix, ang pinakaunang kape nga mayara sang vitamin D3. Mabaka sa Life Extension Clinic sa J7 Building, Lacson City, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang aksyon niyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. No ouch ouch, walang hapdi. No ouch ouch, para pumuti. Walang ouch ouch sa White Rose Kojic Whitening Soap. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:40. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Anano ng record subong sang Departamento sang Ikaayong Lawas, 6,710 na ang nagpositibo sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas. May bag-o nga mga kaso daw, 111 ka mga kaso bag-o nga natapikan. Kag may araman nga 693 ang naka-recover. Bangod tinadugangan naman sang 39. Damo-damo naman ang mga nagkalamatay kay nadugangan na sang siyam sa nagligad nga adlaw. Nagdangat na sa 446 ang napatay. Amo ina nga kun nga dapat na sa panahon nga ini hindi na kita magretubado pa kung anong ginapatuman sa gobyerno, sundon ta para ini sa aton kayuhan buwas damlag. Kadelikado, no? First time am naka-experience ang kabataan, subong ba? Sang balatian, kagaw, yang nag-igo sa bilog nga kalibutan, porte ini, experience ini sa bilog nga kalibutan, manaog ini sa kasaysayan, sang bugos nga kalibutan, pagkatapos ka kung kaluyan, matapna ini kag mapangitaan sang tambal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus.
Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Pito ka mga importante nga mapamagi agad mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agad mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53 na. Diri kita pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa ngaton kapulisan. Balita sa pato. Tungkol kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, 14 na gid lamang no. Nagnubo na ang mga nagpasaway kag nakabayular sa curfew. Diri sa syudad sang Bacolod. In fact, sa station number 1 wala gid sila sa may nadakpan. Station number 2 Aksyon Fred. 4 na lang ang nagkaladakpan. Sa station number 3, isa. Station number 4, 3. In fact, sa police station number 6, Action Fred, 0 sila. Pero may 3 man na nagkaladakpan sa illegal nga panahor sa dalan sang Luzuriaga, Barangay 28, diri sa syudad sa Bacolod.
Ni sila amo kanday Rodolfo Rosa, 64, Mark Joseph Amor, 30 anyos, Cecil Naranja, 21 anyos, dalaga. Tanan nagapuyo sa Purok Chico, Luzuriaga, Barangay 28, diri sa syudad sang Bacolod. Wasuno diri kay Police Captain Elmer Bonilla, ang tagpamuno mismo sa Police Station number 6 Gilayon, nagpadulong sila sa lugar. Matapos nga gin-report sa mga pumuluyo, may nagapanahor sa ila sining lugar. Sa diin na aktohan sa mga kapulisan nga nagahampang sang tong-8 ang mga inining tatlo ka mga persona sa diin nakuha kag na-recover diri. Ang kwarta 135 pesos, ginapatihan amo ni ang pusta api sang illegal nga panahor. Sa station number 7 action Fred Tatlo ang nagkaladakpan nakabayular nakabayular sa curfew, samtang sa station number 8 5 ang nagkaladakpan. Balita, report sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga italak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang at palang
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:01. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.